Биэс улуус коллекция мунньааччылара Таатта улууһун Харбалааҕар көрүстүлэр. Чымнаайы, Чычымах уонна Харбалаах мунньааччыларын дьоһук дьарык, дьоһун дьарык түмсүүтэ тэриллибитэ уон уонна Харбалаах бөһүөлэгэ төрүттэммитэ 60 сылларынан коллекция Мин айар эйгэм диэн биир эйгэлээхтэри түмэр тэрээһин буолла. Күн талбыта, талбата, күлүмүрдүү кылабачыйа, сэргэхситэ, кэрэхсэтэ, киһи хараҕын хатыы, халтарыта дьиэни биир гына тилэри тэлгэммит. Сүүтүк да саҕаны көрдөөн булар туспа умсулҕаннаах дьон бу күн коллекцияларыгар сыһыаран аҕыс араас көрүҥҥэ күрэхтэстилэр. Коллекция кылаас эйгэлэ, киһини наһаа түмэр, киһини сайыннарар, киһи биир киһи дьиэһигэр дьарыктанар буолла, дьиэни бүтүннүү түмэр, дьиэни бүтүннүү муҥанан дьарыктыыр, интэриэстиир, он халкы оскуоланан, нэһилиэгинэн тиийэ тэнийэн наһаа үчүгэй кылаас тыыннаҕа. Коллекциятын муҥутуур кэрэтэ уонна күндүтэ чаппараах чороон баайдаах Надежда Монастырева эбэлээх эһэтиттэн хаалбыт дьиэ кэргэн ытык малын сыа-сым курдук харыстаан тутар, ону кытта тэҥҥэ олоҕор эмиэ хото туттар. Эһээбититтэн саамай 1934 сыллаахха Новгородов алфавитынан суруллубут саҥа олоҕу айабыт диэн кинигэ баар. Хаамай ытырмалбыт биир единственный хаалан турар. Значоктан харахтара уоттанар хас биирдиитин ааҕа билэр Чөркөөхтөн Киим Бачьев уонна Чымнаайыттан Октябрина Тистяхова харах далыгар үгүс үтүмэнтэн дьон сэҥээриэ диэбит сорҕотун аҕалбыттар. 5000 значоктаах, 6500 киндер оонньуурдаах Октябрина Хрисанфовна былырыыҥҥыттан манньыаттары мунньан саҕалаабыт. Итэҕэспин да атылаһабын. Холобур, мин бу биир кэркэлээхпэр алтан бииргэ алтан төтөр аһылым. Булан итэҕэстэрбин булабын оттон атылаһан. Оны хакастаным. Икки сыл манна үлэлээбитинэн Харбалааҕы күндүтүк саныыр Анна Михайловна 97 сылтан значок мунньан саҕалаабыт. Сүрүннээн бырааһынньыктарынан наардаан барытын дьып-дьап курдук тиһэн, бүк хомуллар, арыллар тиһиликтэри оҥорор. Уонна дьону ол ордуккун туппутунан иилэ харчы мунньан баран дьону ылаҕына дьол кэнниттэн коллекционер саамай үөрүйэх саамай туох Дьоллоох коллекциялар ат мунньаһыдьабын. Биэһунтан тахса буолла. Уонна бу манна кэлэммин атаста это бу саамай туох былыргы тугу. Это бу Атастастын да атыластын. Атыластым. Онон бу түһүлгэ булумньу көстөр дьолун, коллекция хаҥыыр үөрүүтүн, көрсүһүү түстүүр үтүөтүн бэлэхтээтэ. Жанна Бурмистрова, Вера Матвеева, Саха телевидениетэ, Таатта.